Omurigiriri ekionga chinsebere togochaka neng'ana ya goichania korwa chinsemo chia Nyamira ase tokomanya buna omobere bwa omwana gose omosubati Faith Kamunto oyu agoteba gose omobere okagere koba oyo bwa omosubati Faith Kamunto oyo ogotebekana onyate koba gagoita amatuko amakaetire nomobere oye gotindekwa ase embera gose ase engoro enyeng'e ase chinsemo chia Mausi nigo onyara koba gotinda korwa rituko ria rero nse yoborendi obotindi ase boigo abanyagitari ababwatani korwa ase ekiombe kia obotuki ya DCI na boigo omobari omonene bwa eserikali banyaka bagokera ase chinsemo echio nigo amagombo amanene abwate ase chinsemo echio na boigo nigo baenekerigwa bamenyi ba chinsemo baenekerigwa buna nigo obotuki borachi koenekwa onde bwensi oratoke obwateranirie na egekora ekio nachi koimokeriwa egetambukero egetindi kia erichiko muna gotumanya buri kintu tofauti gari gisemba. Omobere oyo konya utindekire ase engoro enyeng'e ere ase ribwago yokoiywa rikoro ase kenyoro kia makena amogondo ose Mausi ewodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango nigo emagoroba ya rero utindo korwa na omobere oyo oirwa goikase engendo yenyagitari enene ya Nyamira ekero obotuki bwa makweria yaiga bokageire gochaka ingaki ende yonsi korubono amakweri ayaiga nigo akageire koba ayo mworokiwa oyo ase chingaki echiga obwenerete gotuka ase klasi ime ase amasomo ye university ria Machakos oyo omanyikaine buna Faith Kamunto obino Nganeye igona nyenyorete ngara ngakirete sibina omwana uri kwenda university ya Machakos munyari koba kagusira kurumba Faith obino 20 years abwente ko join Machakos University tariki 25 mutinyo yonana lakini igaborete kurusobo tariki 30 mutinyo 7 aso agata kurusobo iga kagwana nesini mamu moraje motebi kuranjo motebi no mundo monena achire kumbe karachiete iga gachikoka samo jange na rugwega esimi yae kagenda off abanyakenyoro abaiga nigo babeire babegete ekambe asaya iga na baitumatete bobe asamatuko ane batarikorara toro oikera rero ekero mobere oyo iga otindo korwa na nigo bairana gotuba amasiabo asengencho konyora otiokire bobe egeka getaneti omotieni oyo mobono nero engaki omworoki wa Faith abeire kaborete korwase enka yabo oika ekero musubati omwabo anyora SMS ase simi yaye gekweresera ase omobere o Faith obekire na korwago nigo bachagete komurigeria arorobuna akwerera omokonyi bw'omugambi bw'esapplication yabo mabacho Richard Nyamweno batemere kumuriyo omotieni oyo mobima yegeteka natike masanga basiri kyabo katabaya umuntu nale kona kochatu na murumu wabo Nairobi lakini rutumie na mbetari safari ko mwereju ana Telecom kitangani akabasa basiri 500 ko bateyera Faith bakakira ria kabere akaja kabateria Faith imo kuriga otwa muitete tukamutinde kekenyero kya Mausi yange ne tangi akiyako gereda akiyako gara basiri bono batete gocha akaraba ete message yotimboka mpaka bakacha kumanyaga amakweri aye Faith nigo akageire buna nigo aitetwe n'omusani oye omumura asekeria buna n'obwanchani ase bono ikageire buna nigo tayare abekirwe byara mura ujo tukagere to murangeretie urengo tumeke handset yaye abwate twe mwisonde baerero twegenetera ngango ikigware kareyo chimambienda aigorwe amastar mumuro yakorukwa Idioni Makori abwate 23 years igakoro kenyorukia esugura kiambori lakini sawa uronge miruka ari bukiambori bagorete aiga nigo abasae abake abo baibwatiranirie n'obwanchani basemiwe abana ntumaite discipline ya kaire lakini baire ngora obwanchani no bakungu bwaitira abantu abange asenyencho mu murago kagera nero gwika bwanjito musubati
kumbe na nabwata abasani bantu ose omusubati ukagira mumura nero abwata bweka kumbe nano mumura nabwata abasani bantu igoti gabaita bate batiga mwana manga elinde bakanya nabo basoma barasoma kure okonyoma kuri kwandana Chinkaki echecho nigo abanyakenyoro nabo igo abairi banyagusira baganirie serikali ibakonye asogokora obutuki eryo esababu ya makweria yaiga imanyekane nabo baikiranetie amabaya babekwe byara tukugure serikali enderere ko kabisa na inde ni kunyarekana muntu ndaringe bika korenta umuntu kwete baka kutindeka yara abantu baratindeka utokora abantu kubatira abantu ko muntu igonga wembali ba mugwatise tikotinde ko mwana oyo gaiga bamanyekane nekara bamanyekanire irinde bestunz baegwe susuro etikoba esoma sabanta ababake maiga yabamenyi abayiga kuganyerera asigeka kyabatuko ane eryo mubere oye omusubati gose omunyaruka oyore kogenda ase university aserieta Faith Kemunto onyare gotindo korwa omweri oye ni gotindo koirwe korwa ase ayayiga hingo reporter getembe korwa iga mausi eye gotoka meye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Nchefa Tigad Kisemba